Ҫумӑр ҫукаласа тӑни ӗҫлеме чарать. Апла пулин те республикӑра миллион та 3000 тонна яхӑн ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. 30 ҫул каялла Чӑваш Енре тӗш тырӑ пухса илессипе рекорд пулнӑ. Ун чухне миллион та 4000 тонна пӗрчӗллӗ культура ҫапса илнӗ. Хальлӗхе вӑрмана 93% ытларах ӗҫленӗ. Ҫавна май республикӑри хуҫалӑхсен 1992 ҫулта лартнӑ рекорда ҫӗнетме шанӑҫ пур. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче вырма вӗҫленнӗ. Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районсенче ӗҫлемелӗх пур-ха. Тухӑҫ савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 33 центнер ытла тухса пырать. Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Куславкка, Канаш, Патӑрьел, Улатӑр районӗсенче тухӑҫ республикӑри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Тӑватӑ районта куккурус вырӑнне пухма пуҫланӑ. Ку ӗҫ пӗлтӗрхинчен каярах юлса пырать. Иртнӗ ҫул ҫак кун тӗлне 1088 гектар ҫинче вӑрлӑх тӗшӗленӗ пулсан, кӑҫалхи кӑтарту тӑхӑрниккӗпе ҫеҫ танлашать. Тухӑҫ та пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех, гектартан 55 центнер тухса пырать. 17 районта уй патшине выльӑх апачӗ валли хатӗрлеҫҫӗ. 10,000 ытла гектар ҫинчен куккуруса ҫулнӑ та. Комсомольски тата Шупашкар районӗсенче ӗҫе кӗртнӗ лаптӑк пин гектартан та иртет. Хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Лартнин 77 процентне пуҫтарса илнӗ. Улатӑр, Йӗпреҫ, Канаш, Пӑрачкав районсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑларса пӗтернӗ. Элӗкпе Сӗнтӗрвӑрри районсенче вара ӗҫе 20% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе республикӑра 99 пин ытла тонна ҫӗрулми пӳлмене кӗнӗ.